Imi di'ak ka lae? Ha'u hein katak imi hotu di'ak. Kolega sira, ohin imi hamutuk fali ho ha'u, Níria de Jesus, iha programa Eskola ba Uma. Di'ak kolega sira, agora ha'u sei lori imi ba aprende ho manorin sira. Imi prontu ka lae? Ai-sasi'ik! Olá kolega sira! Molok tama ba aula ohin loron nian, ha'u iha ai-sasi'ik ida ba imi. Mai ita hamutuk kadi kakutak. Imi prontu ka lae? Semo hanesan manu, maibé la'ós manu. Kolega sira, kontinua akompaña nafatin aula ohin loron nian, tanba ha'u sei fó nia resposta iha aula ikus. Literasia Tetun. Ohin, ita sei kontinua ita-nia istória ho títulu Artur nia Diáriu iha parte dahitu, adaptadu husi istória Nelson Gonçalves nian. Maibé antes ita kontinua, ha'u sei iha pergunta balu ba imi hotu. Saida maka akontese bainhira Artur ho nia família sira hela iha tasi? Artur iha kuda ida, nune'e uza kuda ne'e hodi halo saida? Saida mak imi hanoin atu akontese tuirmai? Mai ita rona parte dahituk istória nian. Entaun, tuur ho kalma no nonook, atu imi hotu-hotu bele rona didi'ak. Kapítulu 7, Fatin Hakmatek Ida. Loron ida, Olívio dehan: Ita tenke sai husi fatin tetuk ida-ne'e. Se lae ema bomba ita, sunu ita, ka ita mate tanba hamlaha. Sira la'o fila fali ba Barike no Lakluta. Sira la'o loron balu, ikus mai, sira para iha au-laran besik mota ki'ik. Fatin ne'e naran Menek. Fatin ne'e dook husi fatin hotu, entre Barike no Lakluta. Sira nota katak fatin ne'e hakmatek loos no iha ne'ebá akar barak la halimar. Ema boot sira halibur malu, agora inklui mós Artur, tanba nia iha idade tinan 18 ona. Sira hotu aseita katak sira sei hela no hein iha fatin ne'e. Sira tesi au no halo uma simples husi au. Sira hela iha fatin ne'e ba tempu balu. Artur la hatene loloos sira iha ne'ebá fulan hira, dala ruma fulan balu de'it. Dala ruma tinan ida. Sira izoladu duni. La iha ema ida mak hetan sira, no sira mós la la'o sai ba buka ema ruma. Sira la hatene se funu ne'e sei la'o hela ka lae. Sira la hatene katak sira-nia líder Nicolau Lobato mate ona iha emboskada iha rejiaun Turiscai, iha loron 31 fulan Dezembru, iha tinan 1978. Sira mós la hatene katak Artur nia belun, Maulear, militár Indonézia mak kaer no lori lakon husi Alas. No ninia kaben Bilear mós lori lakon. Sahe simu kanek no mate iha ai-laran, besik Alas. Mau Kruma no nia feen mós militár Indonézia mak tiru mate. Kuaze CCF tomak mate ka iha inimigu nia liman. Hela de'it membru CCF tolu iha ai-laran: Mau Hunu, Fernando Tisai, no Xanana Gusmão iha Ponte Leste. Artur sira la hatene buat hotu sira-ne'e. Iha sira-nia fatin, sira sente katak tempu la la'o ba oin. Iha ne'ebá, la iha pasadu no futuru. Kada loron hela ba nia loron. Sira hotu-hotu ne'ebé hakarak moris, tenke buka hahán natoon ba ema hotu, hodi bele moris iha loron ne'ebá. Artur servisu ho ema seluk ida naran Pedro. Sira-nia knaar mak tesi akar no hafahe akar ba parte balu. Servisu ne'e todan no sira iha baliu uitoan de'it. Maibé, akar ida to'o ba sira hotu han durante semana rua ka tolu. Dala ruma sira bele kaer karau, fahe fuik ka kuda. Animál sira-ne'e uluk nia na'in husik hela no sai fuik tiha. Se Artur sira la'o dook, sira bele hetan kanteiru tuan ne'ebé na'in sira husik hela. Na'in sira-ne'e dala ruma halai hotu, ka dala ruma mate. Maibé, modo-tahan sira-ne'e moris nafatin. Grupu ne'e organizadu. Sira halo sintina di'ak dook husi mota ki'ik. Sira mós halo tahan ho kuidadu no kontrola. Sira ne'ebé moras hetan atendimentu husi feto no mane ne'ebé hatene kona-ba ai-moruk tradisionál. Sira konta istória ba malu ho haksolok. Grupu ne'e konsege moris nafatin. Artur nia inan tanis no reza maka'as. Artur ko'alia barak ho nia atu nia labele hanoin barak demais. Husi sira na'in 53 ne'e, laiha ida mak mate. Kolega sira, istória ida-ne'e seidauk remata, no atu kontinua iha lisaun tuirmai. Imi bele hanoin rasik kona-ba saida mak atu akontese tuirmai iha istória. Abaterupe, aiole, aiola. Abatera maun, plim, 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 plam. Roda, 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 bate o pé. Gira, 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 bate a mão. Abaterupe, aiole, aiola. Abatera maun, plim, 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 plam. Roda, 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 bate o pé. Gira, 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 bate a mão. Tempu Siénsia. Tuirmai, ita sei aprende siénsia naturál. Mai ita aprende hamutuk. Olá, alin sira, imi di'ak ka lae? Ha'u espera katak alin sira sempre ho kondisaun ne'ebé saudavel. Ohin, hamutuk fali ho ha'u Gélia, iha dixiplina Siénsia Naturál, ho ninia tópiku, ai-horis nia karakterístika, iha konteúdu, parte husi ai-horis. Alin sira, iha konteúdu ida-ne'e, ha'u sei lori alin sira atu aprende kona-ba parte ai-horis sira, liuliu iha ai-horis ne'ebé fahe ba parte rua. Ida, parte vejetativa. Katak, parte ai-horis ida ne'ebé bele sustenta ai-horis ne'e bele moris. Rua, parte reprodutivas. Katak, parte ai-horis ida ne'ebé bele prodús funan, fuan no musan. Mai ita hahú ita-nia atividade dahuluk nian maka parte vejetativa ba ai-horis sira. Iha atividade ida-ne'e, ita sei ko'alia kona-ba parte vejetativa ne'e no fahe ba parte tolu. Ita sei aprende kona-ba ai-horis nia abut, ai-horis nia kain, no ai-horis nia tahan. Abut mak hanesan órgaun ai-horis ida ne'ebé iha rai okos. Nia iha responsavel atu ai ne'e metin iha fatin ida, no iha funsaun atu absorve bee no kapta nutriente sira, no bele mós kapta oksijéniu, no halo rezerva ba bee, no rezerva mós nutriente sira. Kain mak hanesan órgaun ai-horis ida ne'ebé responsavel atu kondús ai-han ka nutriente sira ne'ebé mai husi abut no tahan. Tahan mak hanesan órgaun ai-horis ida ne'ebé espesiál tebes atu bele kapta enerjia husi loro-matan atu halo prosesu fotosínteze no bele hasai bee, oksijéniu no simu dióksidu de karbonu. Mai ita aprende tan kona-ba ai-horis parte reprodutiva nian, ne'ebé fahe ba parte tolu mak hanesan funan, fuan no musan. Funan mak órgaun ai-horis ida ne'ebé responsavel iha reprodusaun ba ai-horis foun, no ai-horis sira ne'ebé mak iha de'it funan ne'e hanaran ai-horis angiosperma sira. Fuan mak hanesan estrutura angiosperma sira ne'ebé proteje musan. Musan mak hanesan órgaun ida ne'ebé tama iha estrutura gimnosperma sira ne'ebé mak bele fó tan ai-funan foun. Iha atividade daruak nian, ita bele bá haree ai-horis sira iha jardín laran, hodi identifika karakterístika husi ai-horis sira, liuliu iha parte vejetativa no parte reprodutiva nian. Tuirmai, alin sira bele foti imi-nia surat-tahan mutin hodi halo dezeñu kona-ba ai-horis ida no hatudu ai-horis nia abut, nia kain, nia tahan, nia funan, nia fuan, no nia musan. Ita-nia aula kona-ba identifika ai-horis sira-nia karakterístika mak to'o iha ne'e de'it. No keta haluha estuda nafatin no akompaña nafatin programa Eskola ba Uma, hodi alin sira labele lakon koñesimentu. E até a próxima! Di'ak kolega sira, ita-nia lisaun Siénsia Naturál hotu ona. Ai-sasi'ik! Kolega sira, imi hanoin hetan ai-sasi'ik ohin ha'u fó ba imi? Ida-ne'e mak nia resposta. Semo hanesan manu, maibé la'ós manu. Saida mak ne'e? Aviaun! Wow! Kolega sira, ida-ne'e mak ita-nia programa Eskola ba Uma ba loron ohin nian. Keta haluha atu lee livru no aprende iha uma. Se imi iha pergunta ka dúvida ruma, bele kontaktu mai númeru ida-ne'e: 12100. Kolega sira, até a próxima. Adeus!